Some women wey dey born for different men, three children, three father. First pikin, Isaac Osagbovo. Second pikin, Glory Chinedu. Third pikin, Nosa Kelechi. Ah! Madam, how far? Some of them, we know say no be their fault, but out of 100%, 90 na their fault. 90 na their fault. Me, I don see marriage wey e no work. After 10 years, the couple dey come back again. Una know why couple, if they give space, they go still dey come back again? Una know why some? Because of the woman weight. Many women, you go surprise. And the age gap of those children, na that one dey surprise me o. Some of them, the age gap of the children, like, e go be like say, no, say, if woman dey husband house 2 years, na children take dey senior. Like me now, almost 4 years, my children take senior. Almost 4 years. Some women, different, three children, three different father. And those children, no gap o. Maybe the first son na 10 years. The second one na 8 years. The other one na 6 years. Ah! This our generation. Na wa o. Some women sha, even though say the marriage, let's assume something happen, e no work, madam. So you no go even fit sacrifice, make you wait. You no go even fit wait. At least dem dey say sacrifice of, you go wait 3, 4 years. Lie lie o. Na that one be the first sign wey me take dey suspect some women say, ah, that means this relationship, you fit get am hide. If you no fit get the relationship hide, if no your quick you like that, you leave your husband under 2 years. E take 9 months to take carry another pregnancy. E take 9 good months. Under 2 years, the pikin, you don born follow am, that pikin. You leave the other one. E never still reach under 2 years, you don born another pikin. Different papa. Different papa. One boy tell me say he don grow reach 18 years before he come know say all the sister wey he get, they be different papa. They are not be the same father. He say he no know. Until mama come dey tell am say, you, this uncle wey you say na your papa, and the worst part, the funniest part, even the third papa, they are still not together. This person wey dey call your papa, no be your papa o. Your papa na Yoruba o. The other person, this one no be your papa o. Your papa na Igbo. The other person, your papa na Benin man. Ah, okay. Who we wan blame for this kind thing now? Some women, I respect who no respect some women. I respect una. I respect una. They go say, make fit do baby papa. Make fit do baby papa. You wey be woman, you wan come imitate man. You first mistake, na me dey call mistake. I know wetin be mistake. Anything first thing, na be mistake. The second one, we no dey call am mistake o. We no dey call am mistake o. Ah ah, una dey take am easy now. Some women, if they get their children na different father, no be their fault. Some of them, the first child, maybe the man say, the boy say he no want, he no want, he no want pikin. Abeg o, he no want pikin. You know say as they all dey grow, dey come. Now you take get mistake, take get that. No be say that one he no want, you get am. Second one, he no want, you get am. Ah ah ah. Una dey take am easy. Me, una dey take am easy. Just dey pack children dey go. Some of them four children, four father. Four children, four father. Na only God go help this our generation. Only God. And the funniest thing is that they go still dey use two hand take dey knack their chest say na the man fault. Na the man fault, the first one, the second one, na the man fault, the third one. Oh, abeg. Sister, take, abeg. You better repent in case you dey that category. The reason we dey do all this type of video, people wey don make mistake don already make their mistake. You wey never make mistake, learn sense. And if you wan learn sense, no expect say na for if preaching dey go on and then you want for learn sense, or na your papa, your mama go come advise you. And then you can learn sense in different way. You fit listen some video, learn sense. Any battle wey you dey face now for your marriage, bear am. Your mama face battle, you bear am. You bear am. Everything go dey well. E go end with laughter later. No. None of una wan bear anything again. Okay o, leave Jacob, go follow Solomon. Na Solomon na im worse pass. Na so you go dey count am dey go until you go come old, enter menopause.